Com'è la voce? Qua la tua giacchetta rossa Allora io se io ti piace con le vede l'ho pittura tu io Ah si? E' molto bello E' ancora più La cintona è che mi spazia la voce E' dentro su parte Esatto E la cantina buia dove noi 1, 2, 3 per noi Respiravamo piano Siamo un capricano e bello E le tue notte le tue Ma questa è collaborazione Guarda Umbriati dai Non sono social Stiamo fidanzati? No no Siamo amici Dai la vita Tu eri più amici E come me Oh mare nero Mare nero Mare nero Mare nero Su eri chiaro e trasparento Mare nero Mare nero Mare nero Mare nero Mare nero